Greenland is back. Aluu meeqqat, ullumi ataasinngornermi isiginnaagassagut tassa maanngaanniit Nuummi apuummik ilusilersuisuni isiginnaagaqalaassaagut, susoqarpami taava. Taava takusinnaavarsi aana Kiu ulapittorujussuaq. Imaat ilusilersuisussaagami. Taanna malinnaaffigissavarput tassa. Taava aamma titartakkanik isiginnaassaagut, ajunngilaq massakkut taanna isiginnaagassagut taakkua ingerlatinnariartigit. Aa, aluu Kiu. Hej. Aamma meeqqat ila. Kiak. Allassinnaappumma ila. Allanniarunik uatsinnut. Internettikkut allassinnaapput w.meeqqanut. Meeqqanut. Meeqqanut. @. knr.gl. Uteqqillugu ma? Aap. meeqqanut@knr.gl. Ja. Allanniarisi, tassa qanorluunniit kissaateqarusukkussi, imaluunniit arlaannik allagaqarusukkussi, tassunga allassinnaavusi. Upernaaleqaaq, kiatsileqaaq, nalunngilara nuannersisoq, nuannersisoq, nalunngilara. Upernamut pivugut maannamit. Apinnga seqineq qilammi kisimi. Pavunga pivunga maannamit. Kusanngit supigamik aput. Ippassaq aallartikkatsigu ila. Taava aputerujorujussuugami. Manngertorujussuulluni tunua. Taasseqerneq saqqartarfia una aqinnerarsuulluni. Tassa mianernartua. Taava aana seeqquata niuata aappassaa una. Taava inuk arnaq erseriartuaartussaavoq arnarujorujorujussuaq issiasoq. Taava isikkussaa erseriartuaarumaarpoq. Suna? Uanga pausilaarallarpunga. Tamanna immaqa piiarteriarlunga apuussuarni. Wow! It's cold outside. I better get my overcoat. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle, uh-oh. That's where I have some fun. Something's going on over there. Abel Petersen. Aap. Imaat illit qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut. Qaqugu inuuissuussavit? April 16-ianni. Taava, kina inueqatigaajunga? Dronning Margrethe. Aa, illit iluanaq. Takkuk. Abeli, makkua apusiortut qanoq igaagit? Nuannaarpakka. Illit taamaattuliorussussinnaavit? Qaqugu? Immaqa angisuunngoruma. Taava angisuunngoruit aamma sunngorussutinuna? Immaqa qatserisartoq. Aa. Takkuk, ajornaqaaq. Nalunarumaanngilarmi taamanikkussamut ilaa. Ullumi suna illit maani isiginnaarujoorpiuk? Soorlu arlaannik isiginnaarujoorpunga. Soorlu suna? Arlaat aputit isiginnaarujoorpakka. Kusagivigit? Ilai kusanaagivakka. Aa. Kisianni iluarsiumaarput. Aa. Takuuk nuanningaaraminngaasiit taakkua titartakkat aamma maanngaanniit assigiinngitsut isiginnaakkagut nuannerluinnarput. Neriuppunga aamma ilissi nuannisarsimassasusi. Ullumikkut tamaanga killiinnarallarta takoqqikkumaarpugut, meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye. Ja, gör det. Du kan ge dem en rak höger från mig. Ta snöret och gör den här linjen som skulle vara här. Så vi får den här rakt ner, ända ner.